chotaya nyamata wathu dzulo tipempha kuti mzimu wake use mumtendere. Ndi chifukwa chani chipani cha DPP anthu akuchikonda? Ndifuna kuti mtsogoleri wa chipanicho Profesa Atapita Mutharika amalalika bata, amalalika mtendere, ndi ofatsa, ntchito yake ndi kutukula dziko basi. Bwana Vice President, ngati ndikuwuzeni kuti kuekerezi yaku kuli mawu amene anachoka ku Vatican timati pacem in terris, kapena kuti mtendere ku dziko lapansi. Ndi zinthu zofunikira kuti dziko likhale ndi mtendere. Ndi zinthu zofunika kuti atsogoleri tile pakamwa pathu pakhale mawu a mtendere. Ndipo dzulo li Bwana Vice President ku Blantyre Diocese episkopi wathu ambuye Thomas Msusa anatiuza tonse kuti akuluakulu musiye mukamayenda kuotcha manyumba a anthu, musiye mukamayenda kupha anthu, musiye kuba. Ndipo mawu amenewa m'malo mwawo malitinena kuti ife ku DPP talandira chifukwa palibe chachikulu chimene Malawi imadziwika ngati mtendere. Kuti m'dziko muno mukhale chitukuko tiyeno khala ndi mtendere. Bwana Vice President, Popularum Progressio kapena development ya anthu imene ndikalata analemba Papa Paulo wa 6 dzina lake adakali Cardinal Giovanni Montini adanena kuti kukhale chitukuko anthu ayenera kukhala abata, amodzi, omverana, anthu adzitha kupita ku chalichi kukapembedza mulungu wawo mmene angafunire. Kadzikwera mmwamba, kadzikhala potani, ndiye kuti dziko likutukuka. Lero alipo anthu tsiku ndi tsiku chimene akuganiza ndi kupeka kukonza zinthu zoti anthu azunzike. Pano tikunena pano anthu ali m'maboma mubalala kupeka kukonza kuti anthu akhale benta. Tapemphe kuti m'dziko muno chimene Malawi imadziwika ndi mtendere, ndi bata, kukhalirana limodzi. Koma ndikuwuzeni kuti chifukwa dziko likufuna mtendere, inuyo amene mufuna kusokoneza mtenderenu pamawa musadzadandaule. Tikukudziwani, tikudziwa zimene mukonza, tikudziwa zimene mukuwauza anthu. Pano tikudziwa kumene muli, tikudziwa nyumba imene muliyo, tikudziwa amene mukumuuzayo. Kaya zikomo. Palibe amene angachenjere kuposa boma, singateke. Palibe amene achite zinthu m'Malawi muno naganiza kuti wabisala. Ayi, mwabisa mapachande nsama ukuoneka. Simungabisale yani, tikudziwani. Cholinga chake ndi chimodzi. M'dziko muno muli ana ang'ono Bwana Vice President. Ana tosalakwa, kuli azimayi odwala, kuli makuluakulu okalamba. Athawira kuti inuyo mukalandira ndalama zanu mene mwalandirazo, ndalama zonse m'malo moti mwapatse anthu mukumazidyanso. Mukazilandira m'malo moti zithandiza Malawi kuti muchite muonetse kuti mwazigwiritsa ntchito, mukauza anthu kuti tiyeni mukaotche manyumba. Tisatero a Malawi. Sachipani Bwana Vice President kani bwana statistics, chipani cha DPP bwana chinapeza makansala 161. Chipani cha DPP panopo chindapungwa nyumba malamulo 91. Chipani cha DPP ngati chindapungwa nyumba malamulo pano 91, chidapeza 62. Independent anala DPP onse pamodzi. Ndiponso akundiuza posera kuti pano takwana 102. Ndiye munthu wapeza chipani chimenecho, mufuna ndiuza kuti chipani choterocho chingaluze? Popeza MP aliyense, kansala aliyense, choyambirira manena za president wake, timati kafotereni Profesa Atapita Mutharika, kenaka timati kafotereni Phungu, kenaka tikafotereni kansala. Tiruza bwa timati ndineneso ichi, m'mamidzimu mukhale
musavutike pali nkhani zochitika koma bwana akuti social media koma ndiye kupeka mabodza musamawerenge mungozungulira kuti ndi afeke anthu achanga usiru chifukwa aliyense angodzuka pano masiku ano aliyense ndi mtola nkhani aliyense pano angopeka nkhani kale timapita ku sukulu ya utola nkhani kuti ukhale mtola nkhani timakhala kaya ku Nation, ku MPC, Daily Times, kaya ku Zodiac atola nkhani omveka Timveni, Rainbow, Zizati zonse maradio mukadziwacha koma alipo ena ntchito yawo pa foni basangopeka uyu akutere mukamazimvera tingozizungu tiyeni timange dziko a Malawi. Bwana Vice President tikutokozeni chifukwa kubwera mwabwerako mwalimbikitsa anthu titakhala panofe tikulimbikitseni abale wanga DPP tikhala bata ndi mtendere munthu akatiyamba tidzingomuyang'ana koma tikachita ripoti ku polisi mwansanga chifukwa ku polisiku takonza kuti aliyense amene asokoneze timugwire lamulo ligwire ntchito. Kwa inu amene mukonza ma demonstration malingana ndi mulandu wa Nuremberg 1945 mwamva kuti Bosco Ntaganda warlord amuchita convict ICC chifukwa anali konvina anthu ake amapantho. Munamva za Truth Walidi Jumblat wa ku Syria amene anali wa mtsogoleri wake amapantho anayankha mulandu. Inu ma conveners ama demonstration ma planners ama demonstration tikusonkhanitsa maumboni onse mulipira musanamizike musanyengeke zisamani zikubwera timanga collective class lawsuit chifukwa sakadapita anthu kusewu mukanapanda wauza kuti awo chenyumba mwauza ndinu ndiye constitution yathu imalola munthu kuyenda koma ukakaenda olo kwa America umaperekeratu ndalama kuti chikapsa chinthu iweyo uli ansalapo ndiye zimachitika nkhani imene tipanga ndipo tichita ndikubwerezaso konzani koma konzekerani ziko DPP waye chala mwamba cha bambo Tausi tikuyamikena anthu atu awa muli atsogoleri inuyo anthu anu awali apa amadankhawa koma momwe mwateremu mitima ili basi sichoncho tingatutumuke boma lili m'manja otutumuka twa opposition sichoncho chala mwamba DPP waye DPP waye. Bwana Vice President nthawi ino mundilole mwaulemu tsopano ndizutse maina vicha amene ali anduna atuona za amayi ndi ana kuti atiyankhule bwana m'manja mwa maina vicha. Wamalira chirukuko mairi chala mwamba zikomo kwambiri komalira chala mwamba DPP woye ndilande woye ulemu Vice President athu chigawo chino chakumwera omwenso ndi nduna yona zankhani ya zodiaidya zotematema zolimalima kusunga anthu nkudya eti ndinutu nduna yofunikiranso kwambiri ulemu wanu a VP ulemu amama athu Mike Griseda Jeffrey Secretary General zimayi olimba mtima ulemu wanu machine ulemu wanu amama ulemu Dr. Ben Piri Malunga omwenso ndi nduna yona za maboma ang'ono ulemu Honorable Bagasi omwenso ndona nduna wa za malonda ulemu anduna athu azachitetezo Honorable Dausi ulemu anduna athu azamasewero ndi achinyamata Honorable Piso ulemu
anduna ona zachitetezo ona bompinga njira ulemu ainuaka region ino chikuni cha usi a regional governor ona bonchacha omwenso ndi deputy minister ulemu ma MP nonse muli pa ulemu isi yonse ulemu azanga atsogoleri onse amene muli pano apa mu ndi mabungo osiyana-siyana ulemu mayi na chuma amama ndi region yonse abambo amulotha ndi achinyamata onse anatati ulemu wanu magulu onse ali pano chifukwa cha nthawi maulemu onse aperekedwa kale sitawutchula magulu onse mumve mumtima ine sonkhano usiwanga sonkhano ndi wamamulumuzana amene ayalana pano koma chawakomera vice president kuti ndiperekeko moni pano ndiye akuluakulu anayima pano ayankhulako ziwiri zitatu za ndale ine choyamba ndifuna ndikuthokozeni amalawi amene muli pano ndi kulikonse kumene muli chifukwa chovotera chipani chokoma cha mtendere cha DPP. Chaka chimenechi mu nthawi ya kampeni kunaenda zoyendayenda ndi zoliralira koma anthu a DPP tinali nga kumbuyo kwa Profesa Arthur Mutharika. Tikuthokozeni kwambiri ndipo tiyeni tipitirize kugwirizana ngati chipani tigwire ntchito gulu limene limagwirizana palibe amene amaligonjetsa. DPP woye! Ndifuna ndikupaseni nkhani ya m'Baibulo imodzi pamene amayi awiri amene amakhala limodzi amene zitawachitikira zinthu pamene ndifuna ndifotokoze chinachitika nchani. Amayi amene wanali ndi ana osana ndi ana awiri zimayi wina osasamala anagonera mwana wake mwanayo nkumwalira. Mulandu umene utapita kwa mfumu zimayi osasamalayo akuti ngophani mwanayo tonse tifanane. DPP woye! Lero Malawi muno sitikwaona osasamala anjiru sitikwaona anjiru aluza malo movomereza akuti ayibola tonse tifanane tiononge misewu tiononge masukulu tibwerese nkhondo mdziko amene wandi atsogoleri odalirika mdziko. DPP woye! Nkhuku ya njiru siswa chani. DPP woye! Ndifuna ndithokoza president amene akulimbikitsanso bata ndi mtendere. Profesa Arthur Mutharika ndi mtsogoleri wokonda mtendere. Amayi ndi abambo ndifuna ndikutsimikizireni kuti mudziko mukakhala nkhondo timavutika ndife amayi ndi ana anthu olumala anthu odwala ndi amene timavutika. Tisalole kuti wina aliyense abwerese chipwirikiti mdziko muno. Tiyeni tikhale anthu okonda mtendere tikhale anthu ogwirizana kunyadira chinthu chathu chimene chili nacho. Boma ili ndi lathu mpaka 2024 wina afune asafune alire asalire aziwotche koma boma ili ndi la DPP mpaka 2024. DPP woye! Ine ndi mawu amenewa ndibwezere kwa amene andipatsa sonkhano ndwa mamulumuzana ali pano ndimangoti ndipereke moni koma tikakumbukire kunena kuti DPP ndi mpaka 2084. DPP woye! DPP woye! Akuti DPP ndi mpaka 20 cha uko tusimukuyankha 20 cha akuti mpaka 2084 kaya wina afune kaya asafune kaya adziwotche chala mwamba amene akufuna angoloweratu basi. DPP 2084 wo tanena ni 2084 wo zikomo kwambiri tayamikire mayi na vicha m'manja mwawo mukatithokozera vice president kwa president chifukwa akutisankhiranso azimayi kumagwira ntchito zikuluzikulu m'manja mwa president yathu. Zikomo kwambiri. Nthawi ino mundilole tsopano bwana kuti ndizutseno bambo Benphiri kuti tsopano atiyankhule chala mwamba cha bambo Benphiri. Zikomo kwambiri bwana. Chala mwamba uko. DPP woye! DPP woye! VP woye! SG woye! Nangara G woye!
Maina Chuma woye, Amulota woye, Nduna zonse woye, Region woye, NGC woye, Amai wonse apa woye, Anyamata apita woye, Amai amboma woye. Bwana Vice President, ndiloleni bwana kuti ulemu ningopereka kwa inu chifukwa ndinu mwinidera. Ulemu kwa Secretary General nangasi oyang'anira chipani. Ndiye mundilole kwinako ndingoti a region wonse, NGC yonse, nduna zonse, sichoncho maulemu angatijere nthawe. Akakhala akufuna kuyankhula ndi akuluakuluwa zimavuta kuti ukumbukire aliyense mpaka umayiwala ana aku college. Ana college woye, DPP woye. Amayi ndi abambo angondipatsa mpata kuopa kuti nanenso ndingakaoche blanketi, koma olankhula ndi akuluakulu ali apawa. Ndiye ndimafuna ndiyankhule zinthu ziwiri kapena zitatu bwana basi. Choyamba chinakukomerani kundipatsa ine mpando oyang'anira chisankho. Ndiye ngati oyang'anira chisankho ndifuna ndikambe pano nkhani yokhuza chisankho. DPP woye, chifukwa mmakomomu anthu okonda chipani sitikudya nsima, anthu mmakomomu sitikugona, anthu mmakomomu zikutikanika kuyenda chifukwa cha anthu amene akunama zochuluka. Koma amayi ndi abambo ndimafuna nnene chonchi, olo utakhala mwina uli wa misala, koma mmene ndilili ineyo pano papano ndiye wina abwera azandiuze kuti apenpiri mukuziwa kuti ndinu wamkazi, ndikwiya ndivomera. Ningavomere neyo kuti akuti ineyo ndi wamkazi chifukwa ndikuziwa kuti ndine wamamuna. Amayi ndi abambo chisankho tinawina. Wina aneneza kuti ve chisankho tinatani. DPP woye, palibe amene amawinira chisankho ku khoti mu democracy. Chisankho timawina koponya voti. Amalawi anaponya voti ndipo atawerengera DPP inawina, sichoncho? Amayi ndi abambo, malo ano si malo amasewera ku chipani cha DPP. 2005 February pano panayima malemu Bingu mzimu wawo use mumtendere. Ndipo chipani cha DPP chinachidwa launch party pano tikuyambaso ulendo wina oyamba 2019 kulowera chitsogolo chifukwa malemu Bingu pano ayikapo dzanja pano. DPP woye, amayi ndi abambo ndifotokoze motere. Olo mbanja ukayambana ndi akazi ako ndikupita kwa Ankhoswe, umaweruza so weka nkhani kuyamba kunsinjaso mkazi yokonko weka, ukapita kwa Ankhoswe ukuti Ankhoswe akuthandize. Anzathu Amalawi Congress Party sanakhulupirire kuti atibulidwa, ndiye anapita ku khoti okhaso akhale oweruza. Ndimafuna ndikupempheni amayi ndi abambo, tiye timange bata. Ndikunena pano kukaronga ni mawerenga ripoti pada kali pano kulibe ofesi ya DC anaocha, kukalonga kulibe ofesi ya Water Board anaocha, kukalonga kulibe ofesi ya National Registration Bureau anaocha, kulibe ofesi ya Agriculture, kulibe ofesi ya chili. Akuvutika ndinda? Akuvutika ndani? DPP woye, zikoli anthu analivutikira kulimanga pamene tilipa sitingapwasule. Ndiye pano ndimafuna ndipemphe pomaliza kuti tikhale bata ngati a DPP, osapanga ndewu ngati a DPP chifukwa owina saluma. Eti owina amalira. Tsono maliro wina ananena kuti amakhala osiyanasiyana. Kuchikhirisitu tikawika munthu lero timamva kuti akusesa tisesa mawa, samatero? Ukapita ku Chisilamu akayika munthu lero umva iye ayi ndidzamba kumasuka masiku akatha 40, ungalese? Aliyesa amalira mmene watani?
anzatuwo alira chaka chino kaya mpaka chaka cha mawa ife titachosa sale ya black si basi. DPP woye. Koma nimafuna ndipempe atola nkhani komanso azibusa amene tili nawo. Ife mmene timabadwa ndikumakula tinafika pomadziwa kuti kuli Yesu, ndipo Yesu amene ankatidziwitsa kunali azibusa monga achakwera, monga aposo mbewe, azalimba, kunali azibusa osiyanasiyana, atsukuluza, andofi ndi gulu la nzawo. Ndipo ankatiuza kuti pa mavuto timayika mawazi natipemphera. Koma m'Baibulo muli amati Agalatiya opusa inu munayamba bwino koma mukumaliza molakwika. DPP woye. DPP woye. Zoona azibusa monga achina Brian Banda, anthu odziwa Yesu, azalimba komanso azibusa ena onse ndikupempheni, itanizani munthu wa Mulungu. Chonde tikhale pansi tizindikire kuti cholinga choyambirira choti anthu akalowe kumwamba, si choncho nanga? Koma ndiye ife tizimuyang'ana mbusa nzathu akupita mthengo. Zoona zenizeni dziko likupya mbusa kumangoyang'ana, anthu kumanena kuti akaotcha machalichi mbusa nkumangoyang'ana. Ndimafuna ndipemphe kumene tiliko tiyang'anenso pa mtanda wa Yesu, tione kuti kodi chimene tinayitanidwira ndi chiti, tibwerere tiwapemphe anthu. Nkhani ili kukhoti, tidikire chani? Nanga uko ali kukhoti kuti ziwoche ziyenda? Penatu anthu anayiwala zanyakula, anthu simunayiwale? Penatu anthu anayiwala kuti kumangochi mudzi wonse udaotchedwa ni moto, simunayiwale? Penatu anthu anayiwala kuti katundu wawo amalandidwa, simunayiwale? Ndi anthu wamukuwakumbutsa dala. Mwayamba kuotchanso zimene mmapanga dzana, mwayamba kubaso katundu zimene mmapamba dzana. Ndiye kuti igwira. Ngakhale amene anavota ena mwangozi kuvotera kongeresi lero sakuchita regret, chifukwa amaona ngati fisi akachoka uko amasanduka kukhala mbuzi eti, koma wapezeka kuti ndi chani? Chala mwamba. DPP woye. DPP woye. Akuti fisi sakusinthatu. Mwamona akusintha, akukuwa be uwi sakusintha fisi chala mwamba. Manja mwawo mabambo penphiri. Tikuthokozeni a director elections komanso inu anduna athu chifukwa choti limbikitsira athu. Athu azimayi talimbikitsika ezi. Mulandu uli kukhoti, tikhale ndi bata anyamata, tikhale ndi bata tonse, palibe chimene chitachitike. Si choncho? Chilipo chitachitike? Profesa ali pampando, profesa ali kuti? Takuwa ni profesa ali kuti? Amve kumene aliko Chakwera, amve kumene aliko Saulos, profesa ali kuti? Profesa ali kuti uku? Chala mwamba. Zikomo kwambiri. Nthawi ino, bwana Vice President, sopano mundilole kuti mwaulemu ndizutse mayi wathu amene ndi mkulu wa chipani chathu, Chief Executive wa chipani Chala mwamba. Chala mwamba. DPP woye. Profesa Mutharika woye. Kondwani na Nkhumwa woye. Mchacha woye. Nachuma woye. Nduna zonse woye. Ma-MP woye. Nanga chipani woye. Choyamba ndipereke ulemu kwa Vice President achigawo chakuno kumwera olemekezeka, landirani ulemu wanu kumpando. Ndipereke ulemu ku nduna zonse malingani nthawi. Ndiperekenso ulemu kwa nduna komanso ali chino gavana athu, landirani ulemu wanu. Amayi Nachuma director athu timakunyadirani.
mnyamata wathu pa ground othamanga ona bomlotha landani ulemu wanu. Ma NGC members, ma MP nonse, ndali yeso enera kulandira ulemu, landani ulemu wanu malingani nthawi. Komanso afumu ulemu wanu. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Ngati ili nkhani yovota, tinavota kunata? Tinavota kunatani? Ndiye chipani china chilichonse chikamapita ku kampeni chimakhani manifesto wake kuti ife tikalowa mboma tidzapanga zakuti zakuti. Nthawi ino sitikubwereranso mbuyo, ni nthawi yotati Profesa Atsogoleri Mutharika apange zitukuko. Profesa Atsogoleri Mutharika pali zitukuko zimene anamaliza pano azingotsekula. Pali zitukuko zimene zinali mapulani anaziyamba pano azimalize. Ndiye pali zitukuko zimene anayika manifesto kunena kuti chaka chino ukafika 2024 aziyamba ntchito yakatani agwire. DPP oye, chifukwa chiyani tikukamba mawu yawo? Ndale sitikudya, ndale sitiphika, nthawi ya ndale inata? Nthawi ya ndale inatani? Paja ninkakuwuzani kuti ife tusewera mpira, tili ndi timu, ndiye lero sisikosowera mpira. Lero kulibenso chance control, koma lero tizingolankhula nkhani za zachitukuko. DPP oye! Profesa oye! Ndine ningowapempha anzathu otsutsa. Pampikisano pamakhala awiri atatu mukamapikisana, koma wawina amakhala nda? Wawina amakhala ngati? Ndiye pakali pano DPP inawina, chimene chingofunika angovomereza kuti Profesa agwire bwino ntchito zake zachitukuko. Amalawi mmene mmakamsankha Profesa simunango kumusankha, koma munakamusankha chifukwa cha ntchito zake komanso khalidwe lake. President odzichepetsa, president opanda nkhanza, komanso president okonda anthu ake, president wamtendere. Ndipo Profesa Atsogoleri Mutharika ndi president yekhayo amene akuthandiza ife Amalawi. Anayika mapulogalamu wake asabusire malata, musiyeni anthu apitirize kuwapatsa makuponi aferereza, musiyeni apitirize anthu kuwapatsa misewu, musiyeni apitirize kutipatsa Amalawi, komanso mabuliji musiyeni atimangire ife Amalawi. Musamsokoneze. Komanso chondisangalatsa, President wakuwuzani kuti ndi ufulu wanu kukayenda kumsewu. Kayendeni koma musawononge katundu wa wanthu. Utanthauza kuti ndi president amene amalemekeza ufulu wa wanthu ku dziko. Sakukuletsani, kayendeni koma musasucha. Ndiye mawu anga omaliza, Profesa Atsogoleri Mutharika si president wa ndale, ndi president wa chitukuko. Adakuwuzana Amalawi ndi president wa chitukuko osati wa ndale yayi. Ma president a ndale na amene tikuwaona pano akuononga katundu wa wanthu, akuotcha magalimoto a wanthu, akusoma sola a wanthu, akuba katundu wa wanthu. Mawu anga omaliza, kandi otsutsa, kandi olamula, ka Profesa sudamvotere, koma pamene ukhalapo, ni pamene ukudya, ni pamene ugona, president wako ndi Profesa Atsogoleri Mutharika. Kaya kwanuko kukugwa njala, okupatsa chimanga ndi Profesa Atsogoleri Mutharika. Kaya chakwera salari imene akulandira ku parliament womulipira ndi Profesa Atsogoleri Mutharika.
kandi wembi wotsutsa salari imene ukulandira Profesa Atsogoleri Mutharika. Kaya ufuna chitukuko kudera kwakoko amene akupatsi president wako ndi Profesa Atsogoleri Mutharika. Ndi mawu amenewo bwana VP ndikupempheni lankhulani kuchita ntindi cha pano. Zikomo kwambiri bwana. Yeah. Anakuma Yambagaleya DPP Omayo asifa kuondi wowo ife ndi ana atati usifa kuwawa ndiyo usifa kupeteka ovukalebana ndidinaje usifa kuwawa ndiyo Mutharika dotalisidwa Omalawi bano wadukuka DPP woye DPP woye Onabona kuma woye Ine ndi matrauzeti umata kujesa dirande DPP woye Asifa kuondi wowo President Africa Drankura President achikawo chakuno ete Letode a president talandire mwapandera ete a president achikawo chakuno kumwera ete bwana anakumwanda amene ali pamene poete tanena kuti chani kuti achepa tukobasi otsutsa mwa mavuta wonda atachepa kobasi achepa kobasi anankumwala nkhulani feti mvere DPP woye Chala mwamba
mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Tiyambe msonkhano wetu. Chala mwamba DPP oye! DPP oye! Ukusa kupanga chala mwamba uku, chala mwamba uku. Eya, DPP oye! Professor Thabita Mutharika oye! DPP oye! DPP oye! Chiwambirira mundilole kuti ndipereke ulemu kwa inu Secretary General achipani chimenechi, chipani chokoma, chipani cha DPP, Honorable Gizuda Jeffrey, ulemu wanu pamodzi ndi mamemba onse a National Governing Council omwe muli pano, mulandire ulemu wanu. Ulemu a grupu asomanje Makata, ulemu wanu pamodzi ndi mafumu onse omwe mwalemekeza msonkhano uno, ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa inu Honorable Charles Nchacha, Regional Governor wa chipani cha DPP kuno kumwera, ulemu wanu. Regional Director Mai Bethana Chuma, ulemu wanu. Ulemu Honorable Yona Mulota, Director wa Chinyamata chigawo chino, ulemu wanu. Nduna zonse zili pano, Honorable Nicholas Dausi omwe ndinu mneneri wa chipani ichi, ulemu wanu. Honorable Mere Navicha omwe ndinu Deputy Treasurer General, ulemu wanu. Minister of Industry Trade Honorable Salim Bagas, ulemu wanu. Anduna aza Chinyamata ndi masewero, Honorable Francis Piso, ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa olemekezeka Bambo Chipiliro Mpinganjira, a Deputy Minister at Defense omwe muli pano, ulemu wanu. Ulemu ndipereke kwa Honorable Mabeti omwe mwalandidwa pano lero, mulandire ulemu wanu. Kansala watu, Kansala Baraba, kansala ameneyi anawina pa tikiti ya UTM, ya UTM koma wabwera pano ndi akupanga DPP oye. Kusonyeza kuti ngati nkulandiridwa wazilandira yekha. Takulandirani olemekezeka Baraba, ulemu wanu. Komanso in absentia Honorable Ben Piri omwe anali pano. Ndiperekenso ulemu kwa ma college youth, ulemu wanu. Komanso ndipereke ulemu kwa Ras Chikomeni Chirwa, omwe muli pano. Iwowa DPP oye! Iwowa abwera ndi running mate yawo anyaka yange. Tabwerani. DPP oye! DPP oye! Ineso ndinaima pachisankho koma ndinavomereza. Koma enawa akanikovomereza chifukwa chani? Iwo wakungoyenera kutizimezera mkati, pride yawo kuzinyadira kwawo, ndikuchita rare round Professor Thabita Mutharika. Mmeneso ine ndinachitira, ndikuthokozaso chifukwa cha freedom of religion, freedom of worship.
azibusa ena ndi aja kutowesa kuthengo koma busa wathu Peter Mutharika akuti pasachitukuko limodzi nda vice president yawo ndi nduna zonse ndi ma SG zikomo kwambiri. DPP oye! DPP oye! Ameneyo ndi ras Chikomeni Chirwa anavuta kwambiri pakatipa. Pamene ma president amakapereka ma nomination kutasala mwina 2 weeks upatu ukapita mundira ndemu ngomba ras Chikomeni Chirwa, ukapita mulimbimu ras Chikomeni Chirwa. Komano ndimanena kuti chomwe china ndisangalatsa posankha running mate anatenga amayi awo. Awa ndi amayi awo. DPP oye! Tikuthokoza kwambiri Rasta chifukwa chifukwa cha support mati pasi pitani mukakhale pansi. Zikomo kwambiri. Manja mwa Rasta Chikomeni. DPP oye! DPP oye! Akuti anavomereza etu. Komanso ulemu kwa amayi amboma umuli apa ulemu wanu. Amayi apita ulemu wanu. Ana atati umuli apa ulemu wanu. Zikomo. Choyambirira isanapitirize kuyankhula, DPP oye! Ndimafuna ndipereke uthenga opepesa. Mudzi muno mwachitika maliro. Mmodzi mwa anyamata athu omwe anapita dzulo ku msonkhano wa state president kumulanje pobwera galimoto inachita ngozi ndiye wamwalira. Edison Jairos wayikidwa lero masana ano. Komanso galimotomo anzake ena 4 omwe anali nawo avulalanso kwambiri. Mfumu wa Chibanti, Joe Kachule, Hare Arnold, komanso Dolph Bottoman amenewo avulala. Ndiye a president anandituma kuti ndipereke uthenga opepesa kwambiri kwa inu anthu akuno ku Ndi Ndale chifukwa cha imfa imeneyi komanso kuvulala kwa anyamata athu. Ndipo a president anena kuti kwa ovulalawo iwo aonetsetsa kuti alandira thandizo lofunikira kwambiri loyenera, thandizo la mankhwala. Choncho kukamba za msonkhano uno sikale lomwe ine ndinabwera pano, nazabweranso tikuyandikira maliza kampeni malo ngati omwe ano, nthawi yomwe tinayankhulana zinthu zambiri zosiyanasiyana zachitukuko kunoko ku Ndi Ndale. Chifukwa cha chikondi cha president yathu zina mwa ntchito zija zayamba kugwiridwa. Mundivomereza kuti msewu wa Zambia kuchoka nthawi imeneyi kuyerekeza ndi pano zinthu zasintha kwambiri. Si mmene zinthu zinalili. Pali zitukuko zambiri zosiyanasiyana zomwe zikubwera. Komano msonkhano tinawukonza kuti kusimikizireni kuti chipani cha DPP kinawina boma. Profesa Peter Mutharika ndiye akulamulira. Ndiye ulendo wa 5 years opanga chitukuko ukuyambira panopa pa nyamba the ground. Tapanga IZIDI
chifukwa manena kuti no zonse zabwino zimayambira ku Ndi Ndale. Ndiye zikuyambira kuno kutero ku ngati ino region a Secretary General tikachoka apa tili ndi misonkhano ina yoti tipite maboma musopano. Tikafika ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mwanza, ku Neno, Chirazulu, Kalombe, Mulanje, Blantyre rural kumene koso tikafika. Matinati tiyambire kuno. Tikuyambira kuno chifukwa chani? Chifukwa chofuna kuti no tithokoze mene athokozera azinzanga aja kuti pa 21 May munapanga chisankho choyenera. Ndi Ndale yonse inavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso Ndi Ndale ili ma constituency awiri, Ndi Ndale Malabada ndi Ndi Ndale City Central. Mundilole kuti ndichite congratulate MP a City Central Honorable Chipililo Mpinganjira komanso ndichite congratulate chifatire ku Ndi Ndale Honorable Ishmael Nkumba chifukwa ndi omwe anawina chisankho cha MP ku Malabada. Ma MP awiri inu ndikupemphera kuti mugwirizane mugwire ntchito zotukula dera la Ndi Ndale. Kumbali yawo a State President Professor Arthur Peter Mutharika aonesesa kuti zitukuko zomwe anakulonjezani kuti achite kuno apangedi. Kuli mavuto ambiri kuno, mavuto ngati amadzi akumwa aja tinatchula nthawi ija. Ndimafuna nene chonchi Honorable Mpinganjira komanso Honorable Nkumba kuti project ya madzi ija ndibweranso wiki yamawa tidzakambirane tipange review tione kuti kodi tapanga chani kuchoka siku limene ija kufika siku la lero. Komanso atsogoleri achipani aku Malabada kumene koso ndibwera ndikumayenda constituency. Pena pake anthu aku Malabada amandizunguza mutu kwambiri. Ilipo nthawi ina anasankha MP wa Congress. Lero anasankha councilor wa Congress. Lero angotembenuza pang'ono asankhaso MP wa chipani china. Lero bafuna nditifa anthu ake omwe timavotera ndife tomwe tili pano. Ndiye mwina kuli mvuto kumene koko. Ndiye ngati vutolo tibwere tizalikonze kuti vutolo lithe. Dera la Ndi Ndale ndi dera lofunikira kwambiri. Anthu ako Ndi Ndale amakumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo vuto la njala. Njala yavuta. A president akudziwa kuti ngakhale chimanga pano pachakwera kwambiri. Kwa amene anayankhulira president kuti salola kuti anthu awo afe ndi njala, ndikusimikizireni kuti misika ya Adimaki isegulidwa malo angapo mwezi uno kuno ku Ndi Ndale kuti anthu azigula chakudya mosavuta. Blantyre mene ilili kuphatikiza Ndi Ndale pa Chingereza amati ndi commercial city. Ndikukamba za mavuto omwe ali kunoko. Sonyeza kuti anthu ambiri kunoko, amayi, abambo, anyamata ndi asungwana amapanga ma business. Koma pali vuto lonena kuti anthu ambiri ma business awo anaduka. Business anasiya sikhalaso ngati commercial city ya Blantyre yayi. Kwa omwenso omwe amapanga business yo ali ndi mavuto osiyanasiyana.
ngati timati ma cross border traders amatenga katundu wawo kupita nayo kunja makagulisa akumana ndi mavuto osiyana-siyana makamaka m'maboda akapita sakuyankhulidwa bwino m'maboda amweya akuzunzika. Munthu sangapite kunja pokapoka mpassport mwake muli 3000 rand pomwe mayiko ena zimene sizichitika yayi. Nde pali timagulu ta business kuyambira pa 1 August amuno mplanta ndiyamba kukumana nawo magulu amene aja pali mavenda ena ma business ang'ono ena azotcherera tiyamba kukumana pa 1 August kuti tikambirane tione kuti kodi business zanu tizikweza bwanji, business zanu zipita bwanji patsogolo. Nkhani ndionena kuti pamene tikugwira ntchito ya chipani tikamabwera ku misonkhano ya chipani ngati zimafunika pena pake kutasiya kokaokala pena pake ukachoka kunoko kupita kunyumbako ukapeze poyambira. So program imeneyo tili nayo kale mujatinanenera koma tikuyiyamba sono pa 1 August kuti tipereke tima business pang'ono kwa anthu omwe angathe kupanga business yo kuti ntchito zathu pamene tikugwira ntchito za chipani kutere kuapa wina pano ali nkhawabi kodi ndikabwerera ku nyumba ndikadya chani. DPP woye wina ali nkhawabi pano olo transport yomwe yopitira ku nyumba alibe. Ngati pali kandrama kochepa ka transport apezota chairman athawa nakonso. DPP woye! DPP woye! Ndikunena izi fanyolena kuti timaziwa kuti ngali pali kuponderezana timafinyana sotoka. DPP woye! Salu yomwei, salu ya chipani kuti wina imufikire, wina nayamba chipani kale koma olo mpango alibe ya. DPP woye! Sikuti salu siziperekedwa yayi, amapereka state president, apereka katundu wambiri wa chipani koma salu kalitaka lafika pa area ndeko makhala chairlede a chairman kulitenga kulowa nawo nyumba mwawo
ndikukapereka ndi mwana wina aliyense nyumbamo kulandira. DPP oye! DPP oye! Ena nsalu yomwe ija amapanga mpaka makatani. Ena mpaka kusandukisa chiseko cha ku toilet. Ena mpaka iti bedsheet yomwe ija nsalu yapita. DPP oye! Ena amaitenga nsalu yapita yomweyo kakwatira mitala nsalu yake yomwe. DPP oye! Tikukamba zimenezo ponena kuti ufiti sikutamba usiku kokha ya. Profesa Thapita Mutharika oye! Profesa Thapita Mutharika oye! Ndikutanthauza chani pamene tikuyenda chisogolo kupita 2024 pamene DPP ikukawinanso chisankhochi ndofunika kuti tiyeni tikondane. Pakhale chikondi pakati pathu. Pakhale chikondi pakati pathu suti ziberana tokha. DPP oye! DPP oye! Ndatukali kuti pompano mumva so mazulo ano zichitika. Tili panyamba de pompa ja tithawa atisiya zichitika pompano. Khalidwe limenelo lithe. Oye! Tiyeni tikondane pakhale chikondi pakati pathu. Tiyeni tichikonde chipande cha DPP komanso tichepese mchitidwe wa miseche, kaduka, kusakondana komwe kwakula pakati pathu. DPP oye! Posachedwa hapa a state president apitiriza kugawa chakudya akudziwa kuti kuli njala. Koma pempho langa ndi lomwelo kunena kuti omwe mapasitwa ntchito yolemba mayina kapangeni chilungamo. President wathu, president wa chikondi amatikonda, amafuna kuti zinthu ziafikire anthu ovutikawo. Komano vuto ndolena kuti chikangofika m'manja mwa mtsogoleri basi chimene chonde kuti basi chathera panepo. Mapeto wake DPP oye! Mapeto wake timatukwanisa president osalakwa. Uthenga umenewo ukhale ndi wamveka. Chifukwa ngati
mafuna pasitula ntchito yosogolera anthu ukuona kuti sukwanisa isiyeni ntchitoyo muwapase ena. Siyani ntchito muwapase ena omwe atatumikire anthu mwachikondi mwachilungamo. Komanso ndimafuna ndidzudzule mchitidwe wina omweno ndimauziwa kuti ulipo othamangisa anthu ena omwe akufuna kujoyina chipani cha DPP. Chipani cha DPP pali anthu ambiri omwe afuna achithandize achijoyine, koma akabwera ku area yako, akabwera ku constituency ko, akabwera kandi ku region, ku district, ndem mathamangisa tinakwanamo ife. Munakwanamo mujipani anthu amakwanira. DPP oye! Tikanakhala kuti a president safuna kuti kulandira anthu sibwezi pano ras chikomeni jiro ali pano sikulali. Sibwezi pano honorable Mabeti ali pano. Tiyeni tipange inclusive politics. Tiyeni tikondane tirole wina aliyense atijoyine tigwire naye ntchito chifukwa zikomo nkhani anzanga nakambako nkhani ya ma demonstration, nkhani ya chisankho mmene chinayendera. Ndimafuna choyambirira ndi athokoze a president athu Professor Peter Mutharika chifukwa anena kuti iwo sadana ndi ma demonstration yayi chifukwa ndi ufulu wa anthu kuti atero, koma ma demonstration omwe akuchitika mdziko muno ni ma demonstration oononga, ophwanya katundu wa anthu, otcherana manyumba omwe a president sakusangalala nawo yayi. Chisankho chitatha anzathu anapita ku court. Ndiye ndimanena kuti sikoyamba anthu kupita ku court. 2004 anapita ku court, anapanga ma demonstration. 2009 chimozimozi, 2014 chimozimozi, pano 2019 apitaso ku court. Koma kupita ku court ko sivuto yayi, kuchita ma demonstration sivuto yayi, koma ma demonstration omachita cholinga chotuna ukaphe munthu, ukaphwanye katundu wa munthu, ukabe katundu wa munthu, amene ndomwe a president athu akukana. A president athu ndikuziwa kuti achilima anapeza mavoti, tivomereze, tiapange congratulate, anapeza mavoti about 1 million. Sikunali chophweka yaye. Achakwera tiapange congratulate, anapeza 1.7 million. Koma president athu ndio mwana posta oseo kupeza mavoti 1.9 million. Ndiye poti ma demonstration amene wawa akuti anzathu akapanga, akuti pano pazipanga wiki ndi wiki, akapanga akumaphwanya katundu wa anthu, akapanga akumatseka misewu, kumaotcha matayala. Ndimafuna ndi apemphe kunena kuti bwanji podikira mlandu ku court asapangeso ma demonstration kaye, adikire kuti mpaka nkhani ya ku court ithe. Ndiye tikatero tizaone lizakhala bwanji. Koma nkhani yomakaotcha katundu wa anthu, nyumba za anthu, sizipindulira dziko lino yaye.
maskulu akumasekedwa, ana kumalephera kupita ku skulu chifukwa choti kunjaku kuli ma demonstration. 2004 mafuna atengere chisanzo cha 2004 cha late honorable Gwanda Chakwamba. Ataluza chisankho, anapanga ma demonstration, anthu anaomberana, ana anafa muno. Koma sipana atenge nthawi yayi, honorable Chakwamba anapanga realize kuti ndiphesa mtundu wa Malawi. Anasiya zimene zija ndi kugwirizana ndi boma kumagwira ntchito limodzi ndi Professor Bingu wa Mutharika. Nthawi imeneyo sono chikuwavuta ndi chani anzathu lero kutengera chisanzo chabwino cha mbuya Gwanda Chakwamba? Vuto ndi chani? Ndimafuna ndinene kuti tiyeni tichizichita talk peace, tikhale anthu amtendere, tisapange violent demonstrations. Komanso ngati akufuna kuti anthu tikambirane nawo, kukambirana nawo timve kuti kodi vuto lawo ndi chani. Koma kungothamangapo kumakapanga zinthu zosakhala bwino, zinthu zoti sizipindulira dziko lino yayi. Pandale zinthu zimatha kukambirana. Ineyo ndimafuna ndinene chonchi. Last term ya parliament tinali ndi honorable Lazarus Chakwera ngati leader of opposition. Parliament zikavuta timatha kukumana nkukambirana nkuthesa mavuto a parliament, zinthu ndikuyenda. Lero chikuvuta ndi chani kuti tikambirane kuti zonse ziyende bwino? Awa Achilima anali vice president wa dziko, boma lake lomweli anali DPP yomweyi. Chikuvuta ndi chani leroli kuti asiye akhazikise mitima pansi kuti anthu nkukambirana? Ngati akuona kuti palibe wina akufuna akuchita initiated dialogue, ndimafuna nene chonchi ineyo ndililede kuchita initiated dialogue kuti ichitike, tiyafotokozere zomwe titakambiranezo. Olo Achilima adati ndipite ku nyumba kwawo, ndipita pofuna kuti titeteze mtundu wa Malawi. Achakwera atanena kuti ndipite kwawo tikakambe, ndipita pofuna kuti tisaphesa Malawi mdziko munomo. Koma nkhani yomapita kuotcha matayala, kuphwanya manyumba, kumenya anthu, iwe zipita iwe suwa chigawo chino, chigawo chako ndi chawo kunavotera DPP, kumenya anthu a DPP, zimene zija sizipindulira dziko lino yayi. Mayiko momwe mwabuka nkhondo zopsa zomwe sizikutha, zinthu zake zimayamba chonchi. Zimayamba chonchi. Ndiye ndipemphe kuti tiyeni tipitise mtendere patsogolo. Komanso ndimafuna ndiyankhule ndi anthu ena omwe timalemekeza kwambiri mdziko muno. Dr. Bakiri Muluzi. Dr. Bakiri Muluzi anamenyera ufulu wa democracy mdziko muno ndi anzawo amene aja analandira maawodi osiyanasiyana kunja chifukwa cholimbikitsa mtendere. Ndimafuna ndiyapemphe, ndiyafunse kodi chikuvuta ndi chani kukayankhula anthu ngati amene aja. Dr. Joyce Banda, former president wa dziko lino, munalandira maawodi ambiri kunjaku at international level nkhale Malawi momuno polimbikitsa mtendere. Chikuvuta ndi chani kuti muchite initiate zochitika ngati zimene zija? Pali anthu ena ngati Dr. Justin Malewes, anthu odziwika bwino pa nkhani ya mtendere. Pali anthu ena azibusa kandi ya Public Affairs Committee, anthu mene akuphana ndikumawotchana manyumba. Kodi apaki apangapo chani? Pali mafumu ena odziwika bwino, pali atsogoleri mipingo yosiyanasiyana. Ndikupempheni atsogoleri nonse kuphatikizapo anzathu a civil society organization. Let's come back to our senses. Tikambirane tilione Malawi kuti kodi Malawi imene ililimu tikupita kuti? Kodi kuti tisingopanga ma demonstration siku ndi siku, wiki ndi wiki, zitithandiza? Chifukwa mukapanga ma demonstration ukaphwanya mabanki ndi kuti chuma cha dziko lino chikulowaso pansi. Anthu akulephera kugulisa, ngakhale mavenda amalephera kugulisa katundu wawo mtown. Fanyona kuti kuli ma demonstration. Ndipemphe kuti pakhale mtendere pakati pathu, ndipemphe kuti pakhale chilungamo pakati pathu. Pamene President Peter Mutharika
akulamulanso dziko lino kwa zaka zina zisanu. Chifukwa tikamapanga ma demonstration tikachedwa ndizo kangana chitukuko sichiyenda, chitukuko chibwerera mbuyo. Tikamazazindikira kuti tachedwa zinthu zopanda pake ndekuti zaka 4 zapita palibe chomwe taphulapo, ndekuti umphawi uzamanga nthenje kwambiri pakati pathu. Anakambapo Honorable Dausi nkhani za media, ndizoona kuti atolankhani mmagwira ntchito yayikulu, komano mapempha mafunanso kuti notipemphe mutithandizire chifukwa zina zikuchitika zija zomwe apangidwa fuelo ndi malembedwe ankhaniyo sitikumalemba nkhani zipena pake mwachilungamo yayi. Malembedwe atolankhani ena akulimbikisa ziwawa, malembedwe mayankhulidwe atolankhani ena akulimbikisa kugawanikana Malawi muno. Ndipemphe atolankhani president wathu Professor Mutharika amalimbikisa ufulu wa atolankhani. Tiyeni tionesese kuti zonse zikhale bwino, komanso tili pamenepa a president athu akukhulupirira ufulu wa atolankhani. Chiyambire kulamulira president palibe mtolankhani mwana amenyedwa mdziko muno. Ndipo ono pamene president alipo ndinayankhulapo soti pamene ine ndili vice president kuno kumwera sinzalola kuti mtolankhani wina lesa amenyedwe pa msonkhano ngati uno. Tikutsimikizireni atolankhani kuti mukhala ndi ufulu wanu, musaope china chilichonse pamene mukugwira ntchito. Mumagwira ntchito yofunika kwambiri yoziwisa mtundu wa Malawi, ndi mmene a president athu akufunira. Achinyamata a DPP ndikupempheni komanso ndikuyamikireni kuti kwa zaka 5 zapitazi taona ine achinyamata a DPP osinthika kwambiri. Achinyamata anasintha, si anyamataso omenya anthu yayi, ndi anyamata omwe akulimbikisa mtendere, ndi anyamata omwe amangozipenta ndikumavina apa. Mbiri yoti achinyamata DPP amamenya anthu imene ija inatha kalekale, ndipo ndikuyamikireni kwambiri achinyamata DPP. Mupitirize kutero chifukwa ine ndimaziwa kuti ngati munthu wamenyedwa wamenya ndi kuti nyamata wa DPP yayi. Komanso ngati mwasoka atapezeka nyamata wina wa DPP wamenya munthu, wamenya nzimayi, wamenya mtolankhani, amene tidzathana nayenso malinga ndi mmene alili malamulo a dziko lino, chifukwa otero amakhala achitaso kutumidwanso. Ndikuyankhula izi polimbikisa achinyamata komanso polimbikisa ufulu wa atolankhani mdziko muno. Ndikafikapo mundilole, tili ndi nthawi yoti anthu afuna ayimbe nyimbo imodzi andiuza choncho, mundilole ndilekeze pomwepa, koma nabwera pano kuzakulimbikisani kuti chipani cha DPP chilipo. Chipani cha DPP ndi cha moyo. President wathu ali pa mpando, President Professor Mutharika, tikhala naye mpaka 2024 tikhala tili naye president wathu Professor Mutharika. Akhala akupitiriza kugwira ntchito za chitukuko zosiyana-siyana kuti dziko lino lipite pasogolo. Ndi mawu amenewo ndilekeza pomwepo. Zikomo kwambiri nonse chifukwa munabwera. Tikumananso ma district imo mene tanenera moja pamene regional governor akukonza misonkhano ina omwe yoti tikafika ma district osiyana-siyana. Zikomo kwambiri, chauta akudaliseni. Zikomo. President wa chipani cha Democratic Progressive Party mchigawo chino chakumwera, Honorable Kondwani Nankhuma, kulankhula ku khwimbi la anthu limene linasonkhana kuno ku Nyambadwe primary school ground. Anakambapo zinthu zosiyana-siyana pano. Tusekere Mwanyongo ndi mtolankhani adalipo mpano. Waona bwanji msonkhano? Tusekere. Msonkhano mene unali wabwino kwambiri, kunabwera anthu ambiri ndithu amene amasapota chipani chimene cha DPP, ndipo zimene zayankhulidwa ndi zinthu zabwino zokhazokha. Atsogoleri a chipani cha DPP chita encourage Amalawi kuti azikhala mwamtendere, zomapanga demonstrations, kumamenya anthu, kumaphwanya manyumba
ndi katundu wa anthu akuti sizabwino. People have got the right to demonstrate, koma azipanga demonstrate mwa mtendere. Ameneyo ndi mtolankhani. Kodi muli kuti wano tsopano? Pano pachigereza amati freelancer. Oh, freelancer. Oti basi omango walembera anthu nkhani ngati ganyu. Ngati ganyu. Yeah, so and in terms of numbers, munaona bwanji mabweredwe anthu kuno? No, I think it was a fairly good crowd. Anthu anabwera ambiri ndithu. Kunena zona kutengeranso kuti amene amapangitsawo sikuti ndi a president ayi koma ndi a vice president achigawo chino chakumwera. Honestly, I think anthu anabwera in quite large numbers. Chabwino. Ndi mmene zakhalira kuno ku Nyambadwe Primary School ground. Anabwera kuno olemekezeka Nankhumwa ayankhula nkhani zingapo tikhati kuyankhula nawo pompano bambo Nankhumwa kuti timve kunena kuti kodi ndi chani chimene anabweretsa kuno. A very powerful speech. I must congratulate you. You are bringing a lot of sanity ku chipaniku, komanso your message is resonating very well ndi anthu amene akutsatira chipani chimenechi. What was the take-home message imene munabweretsera anthu kuno? In the first place, I came to thank the people of Ndi Ndale on behalf of His Excellency the President, Professor Mutharika, for voting the DPP, for voting for Professor Mutharika in the just ended elections. In the second place, I came to encourage them to say, despite whatever is happening in the country, demonstrations, court issues, court cases, the DPP is still in the driving seats. Their president, Professor Mutharika, is still ruling the country. So I brought a message of hope so that the president is here, the president will be here up to 2024. Munakambaponso, you talked about the demonstrations and the side effects of demonstrations. How would you suggest people move on between now and when the matter is concluded in court? Well, between now and up to the time the matter is concluded in court, I would have loved that we as Malawians maintain peace. We as Malawians continue discussing. Contact and dialogue is key to ending any political solutions in the country. Because if you look at, if you take the cases that are in court, if you look at the current political situation in Malawi, it is revolving around political issues. So political issues would need political solutions. Political solutions, you can't deal with political problems without contact and dialogue. That's the reason I've called on the other notable people, other renowned people in the country to come in and assist so that we move forward as a nation. Chichawamu pang'ono mukubweretsa ndale zachilendo, ndale zomanga, mukubweretsa ndale zosamenyana makamba pano kuti atolankhani ngati ine tizibweranso misonkhano ngati ya DPP kumachita kava muno bwino. Kodi uthenga umenewu ku chipaniku akuyenda nanu limodzi kaganizidwa kameneka kapena kaganizidwa kamene kankainu nokha? Ndikukhulupirira kuti akuyenda nane limodzi chifukwa zimene zomweno DPP imakhulupirira. Ndichifukwa chake siku lalo tinabwera kuno kunena kuti mukudziwa tinapita ku chisankho pa 21 May. Anthu akunoko ku Ndi Ndale anasankha President Professor Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino. Ndikunali kubwera kudzathokoza malo mwa president iwo kuti president othokoza kwambiri kuti anthu anasankha iwo kunoko ku Ndi Ndale. Komanso mukudziwa kuti pano pali nkhani zina zikuchitika mdziko muno, ma demonstrations, nkhani zina zili ku court, zinthu zikamachitika anthu ena amadankhawa. Ndeti mazalimbikisa ma supporters a chipani cha DPP kuno ku Ndi Ndale kunena kuti ayi asadenkhawa. Chipani cha DPP chinawina boma, president wathu ali pa mpando Professor Mutharika, ndipo apitiriza kukhala president wa dziko la Malawi mpaka 2024. Mr. Vice President, kuthokozeni kwambiri chifukwa choti yankhula live pano pa Times Television. Zikoma kwambiri. Amenewo Vice President a chipani cha Democratic Progressive Party mchigawo chino chakumwera kulankhula exclusively to us kuno. Tinene unali msonkhano wochititsa chidwi kwambiri, msonkhano mukhaza mukuona kumbuyo kunali ndithu anthu osiyanasiyana amene anabwera pano. Tikhalanso tikuyankhula ndi Secretary General Secretary General tikhati kuyankhula nawo kuti timve kunena kuti kodi iwowa akuti bwanji. Komanso ndaona kutsogoloko kuli bambo Charles Mchacha
mwina tikhoza kulankhula nawonso kuti timve kuna kuti nkhani zikuyenda bwanji. Koma zinthu zingapo zofunikira kwambiri zimene tikhoza kunena kuti zimene anabweretsa kuno nthawi yochita ndale zatsopano yakwana, nthawi yochita ndale zololerana yakwana. Ndiye ndithu unali msonkhano wa mtengo wapatali. Tikuyesera kuti tiyankhule ndi anthu awiri atatu kuti timve kuti zikhale bwanji. Pakadali pano olemekezeka bambo Dausi akhalanso akubwera makhangata akunyamuka pano tsopano, koma tinene kunena kuti unali msonkhano wapamwamba kwambiri in terms of numbers. Anthu ndithu anabwera ochuluka kwambiri. Tikhala tikulankhula ndi mayi inuyo tikhala tikuyankhula ndi mayi Greseda Jeffrey ndi yankhulana nawo apa kuti timve kunena kuti kodi nawonso akuti bwanji pa msonkhano umenewo. Ndiyetu ndi mmene tikuchitira kuno msonkhano ukupitilira. Msonkhano ukupitilira, vice president akulankhula ndi gulu la atolankhani amene afika kuno. Ndiye tikafika pamenepa ifenso ndikukhulupirira kuti tikhala tikumaliza zonse posachedwa apa. Agreseda anzanga awokana kulankhula, komabe iyayi abwera iwowa timve kunena kuti atiuza chani pano pa wairesi ya Times. Anabwera kuno bambo Kondwani Nankhumwa ndi uthenga womanga chipani. Anabwera kuno with new ideas yopangira ndale. Ndiye Agreseda awa ndanzanga kwambiri, timakumana misonkhano interview mmathawa ukana uri silipezana pa hotelo kumwa fanta nokugulira fanta bwanji we marama iwe uzikhanga suja za Greseda bwanji. Greseda tiyafuna ndi bwino ndine nomana liti ni ulule pano dziko lonse lidziwe. Zikuenda bwanji kuchipani? Zikuenda bwino 100%. Msonkhano umene unali ofunikira bwanji ngati chipani? Msonkhano unali ofunikira, anthu anavota ndi anthu timadzathokoza kuti zikomo kwambiri kuti munamvotera Profesa Atapita Mutharika omwekanso pa mpando wa president. Koma chipani chilichonse muchanalankhulira muja chimakhani manifesto wake. Ndiye nthawi ino ndofunika manifesto waja tiyambe kuasonyeza ku dziko la Malawi kuti zija tinalonjeza zija kuti sabusire malata, sabusire kuponi, kaya misewu, kaya magetsi m'makukamo, kaya mankhwala mchipatala mosemo. Pano pa nthawi yake nzoti tikwaniritse enu. Unali ndi parade mblandamo kuti zimeneja zimatanthauza ja parade chinali 1 chisangalalo kuti ife tidawina. 2 timafuna taphunzitse anthu ena amene samadziwa kuti mademu imatanthauza chani. Mademu si nkhondo, mademu sikuswa galimoto ya munthu, sukaba katundu wa munthu, komanso sukaucha munthu yayi. Timafuna tasonyeza kuti tikati mademu timayenda mwamtendere ndikatula mavuto amene mukuwafunawo. Mwaona bwanji msonkhano? Msonkhano bwinobwino 100%. Muchita liti msonkhano kulilongwe? Kulilongwe next week. Next week tikupanga msonkhano kulilongwe. Timalankhula naso nda VP ababa komanso regional governor so kulilongwe tapanga kale program mori ne mawalo nkucha lino nduthamanga kulilongwe kakozeka ziti zimenezozo tikachoka yapo tikapanga so kumzuzu. Chifukwa anthu anona kuti mukhazikeko kwambiri kuno kuchigawo cha kumwera kuti kulilongwe mukuopa apo. Ine rumachira bwino mwanifusafuso limene ndi masowaso polankhulira koda chimwene pajama tsagula parliament Profesa Atapita Mutharika parliament ija anakatsagulira kuno kumwera pajama nyamuka upita kudetsa ukatsegula damu ija anakatsegulira kuno kumwera chomwe amene kuti kusendo licho ine ndungofunsa ndene ndiwafunsa anthu amene akufunsa funsolo kunena kuti kodi mesa parliament anakatsegulira konkuja Profesa Atapita Mutharika anthu nkumulandiraso tinamchokatsaso pa parliament ukamtula mpaka pa State House anapangaso msonkhano ulendo ku damu ndikukatsegula damu sendo licho ni yomweyo ndikunyamukaso pamene paja pa ulendo ukapangaso chimsonkhano chachikulu ngati chocho olira sidagwira kukamwa aliralira atenga phala akumwa nkugona. Ena akunena kuti toni imene ikumabwera kuchokera ku chipani cha DPP it's not reconciliatory. Simukulankhula ngati momanga
mulankhulano mokhadzula ngati mmene muyankhuliramo anthu pano mitima ili mwamba nkhani zili ku khoti malo moti mukhale momanga mulankhula mokhadzula. Kodi ifeyo tikanakhala kuti tiphwasula paredi yathu ija tinayenda ija sikanakhala nkhondo? Mwabvapo ndani kuti otsutsa umenyedwa kapena mwabvapo pati kuti kandikadeti kamnyamata wa DPP kamembala wakapanda munthu kapena kodi mutiona ngati ife chipanicho sitingabwezera zimene akuchita iwo aja chipanicho chikhoza kubwezera koma ife kuti nchipani cha mtendere. Bambo athu Profesa Atsapita Mutharika adatiphunzitsa ife kuti tikhala ana mtendere, ife tikutsatira mtendere koma sakati siri kumanga. Kodi sipi chimene walankhula Vice President apa mwamumva? I congratulated him. He's bringing new politics in DPP. Wati chiyani? Wati chiyani? Inetu nine SG sinigama sweet itu. SG udamva kuti ali mkulosali ya masweet. SG sagama masweet ya. Chwa makagrade ala. Ndama ngufuna kuti asalaze. Ndechifake ndikuza nunena kuti olodzana nankhula kuti tikwaphunzitsa kuti tipange zinthu za mtendere. Kumangako ndi paledi chitachitadzana mwa mtendere kwaphunzitsa kuti tigwirizane ndi anankhumwana kuti tiye ndikambirane dzikolo silipira papatali komanso dzanaso pajani malankhulaso pa redio kunena kuti olo tipange nkhondo ife ndife Amalawi, dziko lathu nino la Malawi sitidzasuntha, tidabadwa tidzafera konkuno, ana athu mabizinesi zidzukulu zili kuti zili konkuno, tiye ndimange dzikolo anthu tikuwauza. So uthenga omanga umene anankhumwa akuyankhula ku chipaniko nanunso muthamanga nawo omwewo? Kodi iwo angalankhule pawo kopanda chipani kukhala basi? Nanunso muyambe kuyankhula choncho momanga. Ko basi kaya. Ine ndine greda ine ndingo greda komanso ndakuza chani nanena kuti ngati ili chest control ngati uli mpira tidamenya ndalezi tidachita koma zinata tinamaliza pano ni nthawi yoti tipange zitukuko sindiye kumangako kodi. Agreseda ndikuthokozeni kwambiri. Ndabona ndino advisor tsopano zonse tuzili bwaifa azimayi wonse chipani gerezelida basi alipe. Ayi mudya bwino kubo. Ata iwenso kudya bwino suja ukudya zanga iyo. Mai Greseda kusamana nebodza pa TV. Bambo Charles Nchacha ndi regional governor wa chipani cha DPP. Paja tunaye MCP mfanya mukuiwala ile ndo DPP. Kodi bani nkhondo zikuchokera kuti? Alimene nkhondo kuiwala chipani changa. Nkhondo zikuchokera kuti? Musa samai wale chipani chanza cheya. Kubusa woni patsana. Pastor Blind Banda. Zikuenda banja Atsogoleri. Zose za First of all, congratulations for winning a member of parliament. Yes. Komanso kusankhidwa paja you are deputy minister of transport and public works. Yes. No zikuenda really? Yes, zikuenda. Tikusuntha basi. Ndimanena kuti anankhumwa akuyankhula ndale zomanga. Inu mmankhula ndale zoononga, zongophwasula, zonyoza. Muphunzira koma zimene akuyankhula vice president anuwa. Pandale anthu ife tinagawana magulu. Nthawi zonse udzidziwa kuti ine ndikayima ngati regional governor. Ntchito yanga yoyambirira ndikuteteza president. Yachiwiri ntchito yanga ndikuteteza chipani cha DPP ndi mamembers yake. Ndipo mabwera anthu amene amabwera ndi fundo za chitukuko. Ngakhale ku church mbusa yemwe sakakaimbe kwaya emwe asikalalikira emwe akapezeka kukisa mgonero emwe pamakhala kugawana zintchito. Lero nsonkhano wa lero mmene waonera nsonkhano wa lero ndi nsonkhano womanga palibe nsonkhano uno amene wayankhula mawu owononga chifukwa ifeyo ngati chipani zimene timachita mu nthawi ya kampeni sitingachite lero pamene tawina boma iyayi. Tawina ndife kholoso pano. Tikupikisana ndani? Tikupangana ndani? Ndimanena kuti anankhumwa akulankhula ndale zomanga. Tonse ndife Amalawi, osamenyana, osatani. Kodi inuyo mukumva zimene akulankhula vice president anuzi? Unaimvesera bwino speech ya ine imene ndinafotokoza. Ina amanena kuti nino wande ukopira. Ndimene ndikukuzani mwa chimweche Brian kuti ntchito yanga ndi yoteteza president. Ngati munthu wanyoza president silimusiya. Ngati munthu wanyoza chipani cha DPP silimusiya. Munthu achite avoid kuyankhula zimene chifukwa ineyo ndine londa oyang'anira chipani. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Pajama ndino mperezi.
apelezi ndinu mumayankhula zinthu zoononga inu ndi apelezi ineyo apelezi komanso sakone kudya mgonero kuchalichi thank you amene wandi regional governor chipani cha Democratic Progress Party ndiye manena kuti kuno msonkhano ndithu ukupitirira tingo lankhula ndi awiri atatu amayi muli bwanji tabwera kuno chifukwa chani masana tabwera kuno kubwera chifukwa cha kuwina kwathu kwa president Peter Mutharika zosangalasagaza mabandi athu zipitirire kuti anthu akundilande ndipo timanena kuna kuti mwabwera kuno kusatani tabwera kuno kusatira vice president Mr. Nangu ndi uthenga wanji umene mwamva wolimbikisa kuti dziko la Malawi ndilabata ndi mtendere yachokera ku Bangwe ndi uthenga wanji umene mwamva pano tamva uthenga wotilimbikisa kuti achinyamata onse asachite sondewu timalize ndi olemekezeka bambo Dausi tinayankhula nthawi ija komano madukaduka ndiye mati bwanji poyamba paja timanena kuti tinabwera kuno kudzauza anthu uthenga wakulu nali wakuti chipani cha DPP nchamphamvu chipani cha DPP chipani cha mtendere chabata komanso monga amene anenera a vice president athu kuti kwadi tiwoche dziko ifetu a DPP tiwokonzekera achilima nano limodzi bwanji tikhale pazikombirani achakwera mutatiuza tikambirani tapembe makosi ani mamulumuza tikhale pamodzi zimenezo ndiye zausakaziwolo mapanga iwe ziya zamwano iweyo playani iwe okoza usakoleza kwambiri mwana wochapichako mwana woyipa ine wopanda kali inu ndi abwino ine ndi wabwino kwambiri paife ndiyatendere koma mafunso ako amafunso opomponeza anthu kumasokonekera kangatula anthu achasaoneke zimenezo kuchitika koma ulinkalidwe pano masiku ano tsopano tinene kuti mwamva uthenga umene chifukwa vice president akulankhula uthenga wabwino womanga iniwo muphunzira mudziyankhula chonchi zomanga ife tonse a DPP president wa profesa Peter Mutharika amatiphunzitsa mtendere kumanga kusatukwanizana zimene anena ulemekezera kumwacha zimene president profesa Peter Mutharika akufuna fa ndiye mwini chipani osakazi